Ai, ne kai lake kopilo kenang pulo ho. Phak ason, chopo, dompo, mengyangpo. Lapu anchot ke pulo ho ne kai lo rengdun-elo ho ne. Mo ne sonson artho chivan lo pulote. Aveji bonti, chuchi phulong long bon, he. Oi, dei, mati ko, nangne berapa si motor ke ho. Nai ko dei, acha ban hare ti ko dei, bang ti dawa ne lo. Opa ya ke hai ta ko. Menga me dong kengson bonang ke hai ta. Masi le acha ban hare ti len, bang ti dung he, pu mat muri ta. To, punu to, pini kam nama, pusara rahu, ne ke mengai ko. Lama, la pulote ko nanglong biri ichum bak dulang bon pu lasi nanglong an ke ba. Wei, korong patu, lahai biri alam arju ko ne, biri alam arju te la pen nang, nahang ta nahang ko dei, pini pen ke, chini bo. Oi, opa ya, kopi ansel ko lapu ansel kenang ho. Thang ta le ka, lahai biri mong pen pote ne, ok an chorong menai lo, lahai biri mong pen leve pin lo ne, keso ta long ipop lo lapensi. Ne cheplam lo ko, pini pen biri mong lo, lapen biri nahang ring ko dei ne, pini pen chini bo. Oi to, nanghang lo pini pen ke ente, nang si lo ke dei, promise lo ke. Ahol korong patu, ne lahai ke chochelo nong pen ke, lapen ke hol biri secret abang ke ington kokpo, lapen ke ne kechumi bostu ansi chochotpo, lapen ke ko ne lahai ke non ke nahang non ne long ke dei, lapen ke pini pen ke avelo lahai biri secret biduma ke lahai avelo ne long ke dei, lasi tata bye bye lo. Lasi thir unji ma jo, thelang ti sala un sapunang ta pina rong telo te kola ho biri chum puli po chai nong lo. E ko jakong, nang si unji ma ko. Oi, aru na ho, koson si un pamat ko, jongsi nangtum biri mong pote, ne ke chana chona nang po, chanang tak dum mil po, la-an cholo pore ke. Ne ta, seke suku pon ko jakong, sita ne unsi un-edet ke pulo jo, nangtum un-edet na pu. Ne pu ne patu, kejun an dam lo ko, lahai kam choklem nalo, non ke ne mesen akam lok si choklempo, lapen ke, pini pen ke ne, lahai biri secret ke mong ta mong melo, lapen ke iri thailo. Ok tol ko jakong, nang puta, lahai secret biri duma ke, kecho pen te ko, ok pram mi ila, mi saksi, lapen ke itum mesen budi choklem tilo ko jakong, lapen pini pen ta lahai biri secret abang ke, iri thaipo ko, non ke prang mi aphansi bor-i nang ho. Ahok ta lo ko rong patu, nang han ta nang pu par lelo, lapen nang ta chere chenangpo, athe mane nang ne jipo mat ko, aphrang itum hithi abang rapet jipo thulang, lasi nang ta chere chenangpo. Ahok ta lo ko jakong, aphrang pai pu atum cheplang tang ta melo ho, aphrang pai pu long reng kesudun nang netum ke he, hol kangri po la, ekdom nang pu ta bitu ke, o, kore kecheng nang kardep, milong bom nang ketheng he, mek lok chot lok chot an ho. Lasi itum abang ke mesen akai le choklem dun nang ho, lapen ke hingno dak kam itum ke hilo ping nang na chibi ning, lasi mesen akai aphan le aphrang chevang aphan le bor-i ning ho, dei. Koson ta jakong, pina pen ke boilok do rong bo, thang kam ke ho. Hei, korong patu nang ta jaja budi klem ta ong ho. Do nang ti lahai kam abang ho. To, do nang pina pen dei. Oi jakong, thurthe lama ko mreta. Ai, skopo, la ning nek hing kena chini milo mati ho. Mekjang mekjang je kenang ta. Da ko da, ha dokan sa jun hami enam chom tha da. Ne sa jun chom chom lang ho. Oi, to po enam po ho. Pi kam lo ko rong patu ho nang vang ke ho, kai vang vele ko baba. Ini ti pisar je, nang ke ju, lapu, jakong long ju. To la nang jakong long. Ha dokan dun than, wala nang ta dak sa jun kangpin le hem da mo dei. Oi, ta pisar. Oi, kemali, labangso video nangtum subscribe klem ta subscribe tha, lapen ke select tha dei ho, video lang dak tha, lapen ke pini video pen la-an si pangton ko nang, lasi next video chongthum me kenang dei ho, kurvangthu.